Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Вести интервью. Пирӗн студире паян Чӑваш Енре профессионал ҫыравҫӑсен союзӗн ертӳҫи Лидия Филиппова. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн туслӑ йышӗнчен пысӑк та ӑшӑ салам йышӑнсамӑр, сывлӑх сунатӑп. Лидия Ивановна, чӑваш поэзийӗн классикӗ, ҫутӑ ҫӑлтӑрӗ тес килет Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул та ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та паян сирӗнпе тӑван халӑхӑн вилӗмсӗр поэчӗ ҫинчен калаҫас килет. Чӑннипех те калаҫма сӑлтавӗ пысӑк, чӑннипех те вилӗмсӗр. Ҫавӑнпа мана паян ҫак студие чӗннӗшӗн тав тӑватӑп. Ман шутпа, вӗсем пирӗн халӑхӑн иккӗн. Константин Иванов тата Ҫеҫпӗл Мишши. Иккӗшӗ те кӗске ӗмӗрлӗ пулнӑ, поэзири пӗлтерӗшӗпе те вӗсене пӗр-пӗринчен уйӑрма ҫук пек туйӑнать. Ҫавах та Константин Иванов тесен чӑваш халӑхӗ умне паян кам тухса тӑрать-ши пирӗн? Алексей, пӗлетӗн-и, иккӗ тесе калама йывӑр, вилӗмсӗр поэтсем иккӗн тесе. Темле пулсан та сӑмах ӑстисем кӑна мар, ытти тытӑмра ӗҫлекенсем те вилӗмсӗр ята тивӗҫлисем вӗсем пирӗн сахал мар. Хусанкай ытти пур, чи малтанхисем. Ҫавах та темле пулсан та тӗрӗс палӑртатӑн Константин Иванов тата Ҫеҫпӗл Мишши. Ҫапла вӗт-ха. Кам вӑл Константин Иванов тӳрех? Вӑл маншӑн Чӑваш ҫыравҫисен ертӳҫи пулнӑ май та, ҫыравҫӑ пулнӑ май та, вӑл, паллах, пирӗн чӑваш литературин ҫӑлтӑрӗ. Хальхи вӑхӑтри чӑваш литературин кӑна мар, унчченхи пуҫламӑш тапхӑрти литературӑн ҫӑлтӑрӗ те. Вӑл чӑваш поэзийӗн ахах мерченӗ тесе ҫирӗплетсех калама пултаратӑп. Кунта ӗнтӗ пӗтӗмӗшле сӑмахсем, ӑнлавсем калама пулать. Чӑваш литературин классикӗ тесе фотограф, педагог, куҫаруҫӑ, художник. Пирӗн вӑл питӗ тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ чӑваш ывӑлӗ пулнӑ Кӗҫтентин Иванов ҫапла вӗт-ха. Тата кунта ҫакна палӑртса хӑварам-ха. Чӑннипех те Ҫеҫпӗл Мишшипе ҫавӑн пек вӗсен танлаштаруллӑ параллель пырать. Иккӗшӗ те хӗл хыҫҫӑн юр айӗнчен анчах шӑтса тухнӑ чечексем пек, ачаш чечексем пек туйӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫӗ пӗтӗмпех вӗсен поэзире пулнӑ, наци ыйтӑвӗнче тесе калама пултаратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен вӗт-ха пӗтӗм пурнӑҫӗ трагеди шутласан. Константин Иванов 25 ҫул пурӑннӑ, Ҫеҫпӗл Мишши 23 ҫула та ҫитеймен ҫапла вӗт-ха. Ҫав пӗрпеклӗхсем тенӗрен Константин Иванов ҫырать Нарспи поэмӑна 18 ҫулта-ха вӗт. Ҫеҫпӗл Мишшин вара пӗрремӗш сӑввисем пичетлене пуҫлаҫҫӗ 17 ҫулта. Тӗлӗнмелле, вӗсен чирӗсем те пӗр пекрех пулнӑ вӗт-ха. Ҫавӑнпа Константин Иванова ӗнтӗ паян ун ҫинчен калаҫатпӑр. Темле пулсан та ман ӑна Александр Сергеевич Пушкинпа танлаштарас килет. Евгений Онегин поэма-ха вӗт-ха. Вӑл Евгений Онегин поэма хӑйне майлӑ энциклопеди шутланать. Вырӑс халӑхӗн пурнӑҫне ҫутатакан энциклопеди. Пирӗн вара Константин Иванов курӑр-ха Нарспи поэмӑна ҫырнӑ. Вӑл та вӗт-ха хӑйне евӗрлӗ энциклопеди. Чӑваш халӑхӗн ҫав тапхӑрти пурнӑҫне сӑнлакан энциклопеди. Ҫавӑнпа чӑннипех те вилӗмсӗр вӗсен ячӗсем, вӗсем ҫинчен калаҫмалла та калаҫмалла, 150 ҫул иртсен те, 200 ҫул иртсен те. Лидия Ивановна, ҫакна халӑх туять вӗт. Акӑ иртнӗ кунсенче кӑна Константин Иванова вулатпӑр ятпа халӑхсен хушшинчи флешмоб пуҫланчӗ. Ӑна пирӗн правительство хӑй старт пани те питӗ кӑмӑллӑ. Ҫапла вӗт? Ҫапла, республика пуҫлӑхӗсем кӑштах та пулсан ҫав литература еннелле туртӑнма пуҫлани вӑл кӑмӑллӑ пулӑм паллах. Ҫавӑнпа астӑватпӑр вӗт-ха иртнӗ ҫулсенче эпир Нарспи поэмӑна та вуланӑччӗ, чылай халӑх тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсем. Тӗрӗссипе ҫакӑ вӑл культура министерстви енӗпе кӑна мар, вӗрентӳ министерстви енӗпе те йӗркеленсе пырать. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсене эпир ниепле те манса хӑвараймастпӑр. Шӑпах ӗнтӗ вӗсемпе акӑ вӗрентӳ институчӗ те онлайн-конференци ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ флешмоб ирттерет. Районти, ялсенчи библиотекӑсен вулаканӗсем пурте хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрӗссипе эпир чылайӑшне пӗлмесӗрех юлатпӑр. Юрать-ха вӗсем Союза шӑнкӑравлаҫҫӗ те ӗнтӗ ман пата. Писательсене ярса параймастӑр-и теҫҫӗ. Шел пулин те хальхи вӑхӑтра пурте тухса ҫӳрейместпӗр. Ҫапах та хӑш-пӗр ҫыравҫӑсем вырӑна тухса ҫав вӗсен уявӗсенче, мероприятисенче хутшӑнни питӗ аван тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех культура министерствин сайтӗнче ятарлӑ баннер хатӗрленӗ вӗт-ха. Унта онлайн-курав, экскурси, конкурссем иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак пархатарлӑ ӗҫе театрсемпе музейсем пирӗн хутшӑнаҫҫӗ. Ҫапла вӗт? Ҫапла, наци библиотеки ку енӗпе питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне ӳнер музейӗ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗнтӗ пурте пӗлетпӗр, Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакль пыратчӗ. Шӑпах Константин Ивановпа унӑн пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ спектакль. Унсӑр пуҫне пирӗн Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче Нарспи мюзикл та пур, аха вӗт-ха. Унсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ унта Нарспи опера питӗ ӑнӑҫлӑ кӑтартаҫҫӗ. Ӑна хам та сӑмах май темиҫе хутчен те кайса куртӑм. Ҫавӑнпа, паллах, халӗ ӗнтӗ кураканпа артистсем куҫа-куҫӑн тӗл пулаймаҫҫӗ, шел пулин те, ҫавах та ҫак онлайн мелӗпе халӑх умне кӑларни ҫак спектакле, мюзикла, куравсене вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ япала. Ҫавӑнпа ку енӗпе культура министерствине мухтаса хӑварас килет тӗрӗссипе, тавах вӗсене. Унсӑр пуҫне тата Алексей пӗлетӗн ӗнтӗ, пирӗн вӗт-ха Константин Васильевич Иванов вӑл хӑйне евӗрлӗ фотограф та, художник та пулнӑ. Сӑмах май, вӑл Питӗрти ӳнер академине вӗренме кӗрес шухӑшлӑ та пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа чӑннипех те ҫав художник паллисем, ӑсталӑхӗ пулнӑ унра. Акӑ ӗнтӗ ӳнер музейӗнче те вӑл ҫырнӑ виҫӗ картина. Пӗри Иван Яковлевич Яковлев вӗрентекен, ҫутта туртавҫӑ, унтан унӑн мӑшӑрӗпе мӑнукӗ тата тепӗр картина. Ҫавӑнпа хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир хӑҫан та пулсан ҫав картинӑсене курасса эпир шансах тӑратпӑр. Ҫак ӗҫсем кашни чӑваш чунлӑ ҫыншӑн сиплев пекех пулмалла, ҫапла вӗт. Пире ку ҫав тери савӑнтаракан пулӑм. Ҫав вӑхӑтрах халӗ ӑнланмалли сӑлтавсене пула эпир Константин Иванов ҫуралса ӳснӗ Слакпуҫ тӑрӑхне кайса килме пултараймастпӑр хальлӗхе. Эсир ҫак уява мӗнле ирттерсе яма палӑртнӑччӗ, калӑр-ха? Сӑмах май, Слакпуҫ тӑрӑхне пире те йыхравланӑччӗ. Унта ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче халӗ ӗнтӗ регионсенче пурӑнакан ентешӗмӗрсем пуҫтарӑнмаллаччӗ. Шел пулин те, халӗ ӗнтӗ каярахри вӑхӑта куҫарнӑ ку мероприятие. Темле пулсан та ӗнтӗ эпир хамӑрӑн ҫыравҫӑсен йышӗпе, чӑваш артисчӗсемпе пӗрле Слакпуҫ тӑрӑхне ҫитсе килесшӗн, мӗншӗн тесен темле пулсан та ҫуралнӑранпа 130 ҫул вӑл хӑйне май дата. Вӑл кашни ҫулах пулмасть. Пирӗн чӑваш ҫыравҫисем те ҫак ҫавра датӑран терӗм, 130 ҫултан аякра тӑмаҫҫӗ. Эпир тӗрлӗ мероприяти ирттертӗмӗр тӗрӗссипе. Халӗ ӗнтӗ пӗтӗм тӗнче интернета куҫрӗ те эпир те онлайн мелӗпе те ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн хамӑрӑн ҫыравҫӑсене питӗ мухтаса хӑварас килет. Тав тӑватӑп вӗсене. Мӗншӗн тесен ҫак йывӑр лару-тӑрура та вӗсем килӗсенче ахаль лармаҫҫӗ, вӗсем ҫыраҫҫӗ, вӗсем общество ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе шӑнкӑравласа ҫыхӑну тытсах тӑратпӑр. Хӑш-пӗр хушаматсене асӑнса хӑварӑр-ха. Паллах ӗнтӗ кунта Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Юрий Семенович ӗнтӗ вӑл Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра чӑвашла куҫарчӗ. Пурте куртӑмӑр-ха вӗт-ха, пӗтӗм тӗнче шӑрантарчӗ ӑна. Вӑл кӑна мар, вӑл халӗ Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ тӗле Чӑваш кӗнеке издательствинче ҫакӑн пек сӑвӑсен кӗнекине кӑларать. Унсӑр пуҫне акӑ пирӗн Тӑван Атӑл журналта тӗслӗхрен Юрий Михайлович Артемьев литературовед критикӑн ҫакӑн пек статйи тухрӗ. Нарспи поэмӑна ҫырнӑранпа ҫӗр ҫул ытла иртсе карӗ ӗнтӗ. Питӗ интереслӗ статья, сӑмах май, Тӑван Атӑл журналӑн тӑваттӑмӗш номерӗнче вулӑр тесе каласшӑн. Унсӑр пуҫне ыттисем те хутшӑнаҫҫӗ хастар ҫак ӗҫе. Ҫамрӑкраххисем те, аслӑраххисем те. Ку енӗпе ӗнтӗ тата пирӗн тӳрремӗнех Константин Иванов пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ Анатолий Ильич Кипеч, чӑваш халӑх писателӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир канашсем. Кунта ӗнтӗ ку юмах мар, шутласа кӑларни те мар. Аха вӗт-ха Константин Васильевич Ивановӑн йӑх тымарӗ, эпир ӑна Кашкӑр тихӗнчен тухнӑ тетпӗр вӗт-ха. Ҫав Кашкӑрӗ вӑл тӗрӗссипе Канаш районӗнчи Пайкилт ялӗнчен тухнӑ. Ҫавӑнпа 2017 ҫултах эпир ӗнтӗ унта чӑваш ҫыравҫисем хутшӑнтӑмӑр, Канаш район администрацийӗ, вырӑнти ҫынсем. Константин Иванов ячӗллӗ поэзи паркӗ пур Пайкилтре. Унтан тата пирӗн Светлана Асамат питӗ хастар. Вӑл тӑрӑшнипех ӗнтӗ халӗ Слакпуҫре паркра унта Пайкилт кӗтесӗ пур ҫавӑнта. Унта ҫак пирӗн чӑвашран илсе кайнӑ йывӑҫсене лартнӑ. Ҫавӑн пек пӗр-пӗринпе хутшӑну пырать вӑл. Унсӑр пуҫне Илья Степанович Клочков текен фотохудожник пур. Пӗрле ӗнтӗ эпир Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗ тата Илья Степанович Клочков тӑрӑшса курав йӗркелерӗмӗр. Унта Константин Ивановӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксем, тӗрлӗ авторсен. Халь вӑл выставка, курав эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх Иван Яковлевич Яковлев Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӑл куҫса ҫӳрекен курав пирӗн. Вӑл халь ӗнтӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпах вӗҫӗчченех ӗҫлет кайран та. Унсӑр пуҫне эпир ӗнтӗ палӑртнӑччӗ чылай мероприяти тӗрӗссипе ҫак 130 ҫулпа ҫыхӑнтарса. Пӗлтӗр пӗрремӗш хут аслӑ ҫулти тата ҫамрӑк ҫулти ҫамрӑк ҫыравҫӑсене тӗл пултартӑмӑр. Вӗрентӳллӗ семинар ирттертӗмӗр. Кӑҫал та эпир ҫавна июнь уйӑхӗнче ирттересшӗнччӗ шӑпах ӗнтӗ. Константин Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫула хатӗрлесе шел пулин те, хальлӗхе ӑна кӗркуннене куҫарма тивет. Унсӑр пуҫне тата пирӗн пӗрлехи мероприяти Чӑваш Республикинчи наци библиотекипе халӗ ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хутчен Пӗтӗм Раҫҫей шайӗпе Атӑл асамачӗ ятлӑ поэзи фестивалӗ пирӗн май уйӑхӗн 27 28-мӗшӗсенче иртмелле. Каллех ӗнтӗ ӑнланатпӑр, вӑл кӗркуннене юлса каять. Вот ҫавӑн пек мероприятисем пирӗн тата пур. Ҫавӑнпа ӗҫлӗпӗр-ха. Лару-тӑру ҫакӑн пек тесе эпир ҫыравҫӑсем лӑпланса лармастпӑр. Писательсен ушкӑнӗпе Слакпуҫ тӑрӑхне те тепӗр хутчен кайса килетпӗрех. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек тӗллевсем пирӗн халь. Тавах сире, Лидия Ивановна, ҫак кун пирӗнпе тӗл пулма вӑхӑт тупнӑшӑн Константин Ивановӑн 130 ҫулхи юбилейне тивӗҫлӗ шайра ирттерсе ярасчӗ. Ҫапла пултӑрччӗ, пурне те ырлӑх-сывлӑх сунса сывпуллашатӑп. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пирӗн студи хӑни паян Чӑваш Енре профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи Лидия Филиппова пулчӗ. Сывӑ пулӑр!